Таӵе пичи гинэ висъетын, гурт администрацилэн юртаз, ортчо «Элькуновидениелы» дасяськонъёс. Валтӥсь герой репетициын Исак гуртысь Елена Чиркова. Элькун ӵошатсконлы кырӟанлэсь кылъёссэ гожтӥз Андрей Биянов, крезьгурез аслаз Еленалэн. Нылаш культура удысын нырысетӥ арзэ гинэ ужа, озьы ке но Ижкар сцена вылэ потыны кышкытгес. Для новичка со туж умой мынам кырӟанэ, малпасько. Ну, котьку но шуод-а, мар-а, зрительёс оценят. Бадӟым сцена вылэ потаме ӧвӧл на. Со, ну, районный масштабын бен, а вот именно республикае ӧвӧл на. Волнение, конечно, вань. Кышкасько. Кызьы сотэк. Елена Чирковаез бурдъяло ӵош ужась эшъёсыз, гуртоосыз. Быгатонлыкъёсыз вань, ассэ умоен возьматӥз ни. Табере дыр вуиз азьлане вамыштыны, элькун учкисьёс доры потыны. Лена ассэ умой ласянь возьматэ, милям гуртамы весь мероприятиосын но со кырӟа ке, дак ваньмыз солы туж, туж, туж умой чабо. И, ну, поддержкаез солэн вань, солэн продвижки, а мар-а шуод ӟуч сямен, тоже вань, адӟиське со. Кырӟан дась, табере сое чебер гожтоно, со понна аранжировщик утчало. Сцена вылэ потон дэрем быръён но капчи уж ӧвӧл, чебер сяна туала мед адӟиськоз, удмурт шӧмзэ но медам ышты. Вань оскон ӵош ужась эшъёслы, коллективлы. Люкаськылӥськом, пиналъёсын но кружоке татчы лыктылӥськом, егитъёсын но, бабаосын но татын люкаськыса улӥськом, ужаськом. Тӥляд коллективды творческий? Сьӧр палаз. Ӟеч коллективмы. Туннэлы Балезиноысь гинэ вазиськон вуэмын. Конкурсэз радъясьёс тодэ вайыто: дыр трос ӧз ни кыльы. 30 куарусёнысен «Элькуновидение» пыриськон вылысь ужкагазъёс уз ни кутӥське. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.